Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí dase, aziya dase, Arkanor mazé ze mozlum báiyain ókkol asé, tarare dase diyan message dir. Foila lomboror mazé añárar ziín maa boinain, guragara fuain ókkol asé, onora dase ehónor hálotor mazé onora dase tarare dure sóra felo. Ar ziín 50 bosór óite 15 bosóror bútore ziín manúic ókkol asó, onora fara sáriyoré no táiyo goi. Ze, zará niki añárar maa boinoré sólibolla dase tíaiyé, tarár fúañti tarare borfúr dase sáñt do, taráttu dabai lager, taráttu hána lager, taráttu ziyán lager, onora dase hítarare fúañti dase modot diyóre, onora sáñt do. Yián dase añár decór bútore asé de báiyaindóre dase añár message. Ar dase zará niki añárar báiyain ókkol, murubbi ókkol zará baár kula asé, onora yó añárar decór bútore ehón beca beci hálot hóraf onora dehór, onora tarare ze honó rasta loiyóre, ze zentú fare, onora dase modot goró. Iye ehón ibá dase añárattún ar ikká ikká saibar dase rasta nái. Ziyán ór, yián, ziyán dilla ór, añárattú hámaha dase modot gorá foribó, añára modot gorír, onora yó zará beggún asó, tará modot goró. Ar zetukkún niki organization ókkol asó, onora baár kule, tarare yó añí dase ekkán apil gorí de, añára dase, añárar goto giyé de ze hálotor mazé, hálot ziín giyé goi, híinoré dase bad diyóre, híinoré fora feli, beggúne dase añárar koumoré ehón koum dase onora dehór, fura di mari feler, hálot bacá mari feler, guli dase góror uore uore mariyóre dase mari feler, añárar gura gura báiyain ókkol, gura gura boinain ókkol, gura masum maa ókkol, dase bura bura baf ókkol, beggúnoré fura feler, hítarar uzu saiyóre, onorattú ze, zattú ziyán suhulot asé, zeçé asó, ze decót asó, koumor bútore zetukkún organization ókkol asó, hás goríyoré zará dase leader ókkol asó, onorar ham daháibar cómoi aiccé, ettór mazé onora ham dahái no faillé, ham no daháile, koume onorattú honó faida no faibó. Hétolla onora dase añára, onora zará así, koumolla buli añára lami zaigói, ze ziyán fari héndilla. Añárattún ehón thaim aiccé. Tóile ar añárar zetukkún koumor media ókkol asé, tarare hoóidde, onora dase international mediar mazé, onora international mediar mazé añárar hóbor ókkol dase cáiya gorí felo. Fottí sekende sekende, fottí minite minite, tarare dase international media ókkolor zará dase añárar international organization ókkol, international dase boro boro dec ókkol, America, dase Europe, ar United Nation, tarar hañsé dase fottí sekende sekende dase foóñse fán onora mediar mazé, zará mediar mazé ham gorór, tarare añí mani request gorí de, tuáñra dase mediar mazé dase hamin dase cáiya gorí felo. Toi añár hotá dase eddur, añí abbar dase añár koum ziín dase duk far, taralla dase añí dua gorír, taralla dase onora yó dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.